Hawu, do it for South Africa, do it for Nelson Mandela. Mbukela sikubingelele sikwamukele ohlelweni lwakho lwintandokazi ekhaya Jikelele. Ingqalabutho kanye nengqophamlando ke yohlelo. Phela lolu mbukeli ilona lodwa nje uhlelo lwesizwe sasekuseni olusakwaza ngesinguni la kumabonakude. Umsombuluko ke lona kholosa kanye nawe mbukeli izwe leneme lesese. Angisiphelile iqembu lesizwe lokhu nje lishaya into ecokene lapha eIvory Coast. Uyabona manje Nigeria high siphezukweni ngolesithathu ezenjindu kuseyigawulwe zabekwa basobhani. Igama lami ke ngunoxolo kwaMwala uMantshinga ihlaba ngalimhlophe qwa. Intokazi yale ondeni ingase sishamthetho sesifundazwe sidaba sikubingele sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngokuhlanganyele kanye nathi. Sibulele wena mamtshali nawe mbukeli sifothise ngalentsasa kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo kumhla wesihlanu ke kweyomdumba njengoko ke sibuya kumpela veki kwabanye ke ibingamayeyeye logama ke kwabanye ibizizijwili kodwa ke kukho konke oko nethemba lokubambukeli awushinga semva umbulelo gratitude wokubajonga mani noba kwenzeka ntoni kodwa umphefumlo usadibene nenyama oko mbukeli kunika ithuba lokuba uvuke uyozama kwakhona ngaphambi kokuba ke siye phambili andikwazi tu kaloku andikwazi ungathethi ngaye uRonwen Williams ngoba ke neneni uye wazithwala ngomgqibelo ebusuku yazi ndaze ndacinga into yoba indlela enze ngayo angayithwala nerelationship yami lalela Ronwen ngithulela umnqwazi iyo lonto ke ibafana seyibizwa ngegama elitsha kusithiwa zi-semi-finalist njengoko utshilo into yokuba niyogagana neNigeria hayi nje siyazi listen we coming for you now ingathi sele sekunikelwa impinda ka-1996 kunitsi mbukeli esikuphathele wona kodwa ke ongamandla kokuba sibhiyozela ibafana sithi wuntshu kwakhona tumlo ke unonkanyezi le njengokuyibona inkanyezi enomsansa phakathi kwezinye umadlongothi mazipho mamshukuma umazondwa ngento zakhe ewe kaloku ndiphethe ubashaye sazundenze kwanto masijonge mbukeli eziphala phambili ixesha liqhathwe yinja. It's important that more and more people register because the worth of our democracy is about the participation of everyone. Mongameli we-ANC Cyril Ramaphosa bongoze ulutsha ukuba luqinisekise ikamva lalo ngokuba luvote kunyulo oluzayo. Ibimatasa ke kulempela sonto ikhomishana yengamela ukhetho ezimele iIEC njengoba bekuyimpela sonto yokubhalisela ukuvota. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ubongoze ulutsha ukuba luqinisekise ikamva lalo ngokuba luvote kunyulo oluzayo okukulandela iingxelo ezithe zokuba abantu abatsha banamandla wokuvota. Umnumzana uRamaphosa bethetha emva kokutyelela izikhululo zovoto eMamelodi ePitoli ngolusuku lokugqibela lokubhalisela ukuvota. Ngabantu abakwizigidi ezingamashumi abaselungelweni lokuvota kweli kwaye kuza kuthi ngoku ngama-27 ezigidi abhalisele ukuvota. Iinkokeli zezopolitiko zisebenze le mpela veki ukhuthaza 13 lezigidi zabavoti abaselungelweni lokuvota elingekabhalisele ukuvota. Iingxelo zithi i-35% yabavoti lulutsha nto leyo i-ANC ekholelwa ekubeni kubalulekile ukuba ithathe inxaxheba kuvoto ukuziconkela ikamva. It's important that more and more people register because the worth of our democracy is about the participation of everyone. And we have a very good democratic dispensation that needs to be supported by all South Africans, young and old, and especially young people must take it upon themselves to register. Ukade nombutho ovuka ibambi Youth League uhlaba ikhwelo kulutsha olukhalalayo ukuba ludophole lisondele endimini. They must acknowledge that the African National Congress has done a lot for them. Before 1994, you'll not just move from Venda and go to university, you know. Under the ANC-led government, you can go from primary up to high school to university without paying any cent, no matter from what background you are from. But I think more must be done. Look, unemployment is on top of the agenda, you know, the youth is unemployed in South Africa. Kusenjalo usekela mongameli we-ANC umnumzana Paul Mashatile uzikhabe njengobuvuvu inzame zokudala intandabuzo kwinkqubo yovoto yeli.
No election in other words, the ANC will lose and rig the elections. That is not true. It will never be true. The elections in this country have always been free and fair. Umnumzana Mashadile bethethe kumsitho wokukhumbula ukusekwa kwemvaba iSt John's Apostolic Faith Mission eKatlehong eMpumalanga. Abantu abangaphezulu kwengxenye yesigidi baphume ngobuningi beyobhalisela ukuvota ezingxenyeni ezahlukahlukene zezwe. Abahlali belali Makhanye kufuphi nasepolokwane eLimpopo bathi bakulungele ukuthabatha inxaxheba yokuvota ukuza nophuhliso kule ngingqi. Bebenxibelelano nondyebo Jikelele we-ANC uGqirha Gwendra Mukhupa nobekhokela iphulo lobhaliso lwabavoti kule lali. iMakhanye isilela iinkonzo ezisiseko ezifana nezindlu neendlela. I want young people to be uthi eyona nkonzo engundoqo wanomnqweno wokuyibona kukuba abantu abatsha banikwe ithuba lokuzalisekisa imibono yabo ukuqobisana nentswela-ngqesho. Uthi bayasokola kokwabo akukho mntu usebenzayo baxhomekeke kubazukulwana nakwimali yesibonelelo. Okaramukhupa ukubulele okokuba abahlali besabonakalisa intshisakalo yokuvota noxa bexananazelwe imingeni khona ukuze kube nenguqu. Kananjalo abahlali baseMokopane kwaseLimpopo baphefumle ngelingqina intshukumo yokuvota njengelinge lingundoqo ukuvakalisa ilizwi loluntu nokuza nenguqu. I can't complain without honor. Why can I complain if I didn't vote for that person? You can't cry for someone who didn't vote for you. Ukanti eMayikenge eMntla-Ntshona amaqela ezopolitiko awuchwayitele umsebenzi owenziwe yi-IEC kwizikhululo zonke zokuvota zephondo ezili-1738. I-IEC ithe kweli phondo abantu abatsha baza kuqala ukuvota abafike kuma-9,000 babhalisile kule mpelaveki. As the EFF in the Northwest, we are very much pleased with the process that has undertaken by the IEC of voter registration from yesterday. So as the party, as the Democratic Alliance, I am quite happy with how it has been going. We are also happy with the fact that youth has come out in numbers to come and register to vote. Ukweleka abafundi bakwidyunivesithi Walter Sisulu eMthatha eMpuma Koloni bathi ulangazelelo lwabo lokubhalisela ukuvota kunyulo lwephondo nolwajikelele luqhutywa inhlaninge yeengxoba kaxaka ezijamelene nabafundi. Isizathu uba ndifuna uvota kuba singabantu abenza i-postgraduate studies siyahlupheka kakhulu and urhulumente ayikho into ayenzayo. Ukanti ke bakhuthaziwe abemi beli ukuba basengaqhubeka nokuvota ngobuxhakaxhaka belixesha okanye kwii-ofisi zasekuhlaleni ze-IEC de umongameli ahlokomise umhla wonyulo. Ikomishoni ezimeleyo ithi abemi boMzantsi Afrika balisabele ikhwelo lokubhalisela unyulo kule mpelaveki yokugqibela yokubhalisela unyulo. Umkomishanala we-IEC umnumzana Glenn Mashinini uthi wanelisekile linani labantu ababhalisileyo ngale mpelaveki. OkaMashinini utyelele izikhululo zovoto e-Ermelo naseBethel eMpumalanga. Zombini ke izidolophu zijongene nengxaki yokusilela kwenkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo. Njengezinye idolophu ilokishi nelali, iErmelo ijongene nengxaki yokusilela kwenkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo. Abahlali babeke ithemba labo kunyulo ukuba luze notshintsho. Izikhululo zonyulo bezinenani eliphantsi labantu abazokubhalisa namhlanje, bambi bezokulungisa iinkcukacha zabo. Ndize apha ndizokubhalisela ukuvota kwaye ndiza kutshintsha iqela ebendikade nelixhasa kuba alenzanga kakuhle, asinandlela, asinamanzi nambane. Batsala nzima abantu eErmelo. Abantu basahlala kumatyotyombe neendlela zethu azikho semgangathweni. Umkomishinala we-IEC umnumzana Glenn Mashinini utyelele izikhululo zovoto eMpumalanga. OkaMashinini wanelisekile inkqubo yobhaliso kwaye uthi ukhuthazekile inkqubo yokubhalisa kwi-internet. We are very pleased, especially that our innovations with the registration VMD is holding. It's holding much better than our first round, so it all goes well
for where we're going in terms of the elections. Izolo ikomishoni ezimeleyo yonyulo eMpumalanga ikwazi ukubhalisa abantu abangaphaya kwe-55,000 kwaye baphantse bafikelela kwi-11,000 abantu bebeqala ukubhalisa. Izikhululo ezine zivulwe emva kwexesha, ezimbini zavalwa ngenxa yoqhankqalazo eBushbuck Ridge naseNkomazi. Ngelixa izikhululo ezi-1,811 ziqhube ngaphandle kwamagingxigingxi namhlanje. Babalelwa eyigidini eziyishumi abantu abanelungelo lokuyovota lapha eNingizimu Afrika, ikakhulukazi intsha engakabhalisi. Njengoba nje i-IEC izama ngayo yonke indlela ukunxenxa intsha, le komishani isebenzisana ke nenhlangano eyilo lamalungelo abantu. Phansi umyinge wama-70 wabempeli ngabantu abatsha, kodwa i-14 million yabo ayikabikho kumqulu wabavoti. Kusuku lokugqibela lwempelaveki yesibini bekelwe bucala ubhaliso, imibutho yamalungelo oluntu izamazamana nokuthundeza ulutsha luzibandakanye kwinkqubo yonyulo oluzayo. Iphulo elikumila kunje libanjelwe eMaponya Mall eSoweto. We designed the exchange campaign to be a really cool and fun way to get young people excited about democracy and elections again. We go out to where young people are, we at malls, institutions of higher learning, taxi ranks, and then we actually give them really cool prizes to incentivize them, we register them, and importantly we then give them the civic education knowledge after the fact. Ukwenjenje kukutsala umdla wabantu abatsha. Groundwork Collective is an organization that for the past 2 years has really been engaging with young people across the country, trying to figure out why there's been a decline in participation, why they aren't as interested in politics. For a long time, people thought about voting, especially the youth, about voting as this thing that is so... It's boring, it's dull, and that's why we're here at Maponya Mall. We've got music, we've got games, right? Just to put a different spin in terms of why you should vote. Iphulo lingokukhuthaza intatho nxaxheba yabantu abatsha ukuvoto liqhutywa kwi-malls, kumaziko asekuhlaleni, kumaziko emfundo nakubuxhakaxhaka bobuchwepheshe. For somehow it's for fixing our democracy. You know, our vote is our voice, and us being in this space, registering to vote, is the first step to that change that we are looking towards. Nakubeni ikuku njalo impelaveki yobhaliso, kodwa bempeli basenokuqhubekeka babhalise kwi-ofisi ze-IEC nakubuxhakaxhaka bala maxesha de kubhengezwa umhla wonyulo ngumongameli welizwe. Umongameli we-IFP umnumzana Velenkosini Hlabisa vakalise inkxalabo malunga nabantu abaselungelweni lokuvota ababalelwa kwi-23 million kweli abangabhaliselanga ukuvota. Ngethuba ke etyelele izikhululo zonyulo endwendwe kuMantletheku, ubongoze abavoti ukuba babhalisele unyulo ukuze babe sethubeni lokunyula abo bafuna baphathe. Iziko i-IEC kweliphondo ithi bangaphaya kwe-409,000 abavoti abakulungeleyo ukuvota kweliphondo abaye baqinisekisa iinkcukacha zabo abayi-94,000 kubo bebeqala ukubhalisa. Izakhamizi zasendaweni yasemakhaya eNdwendwe zikhala ngokugqoza kwentuthuko endaweni zethi zifuna izibhedlela kanye nemigwaqo. Ngokwenhlangano ebhekelele ukhetho i-IEC, izibalo zabantu ababhalisele ukuvota kuthiwa zibe phansi kule ndawo. Abanye baphumile bazofaka amagama abo ohlwini lwabavoti. Bathi abasakwazi ukulinda usuku lokhetho ngoba nabo banentshisekelo yokushintsha izimpilo zabo. Kuyasiphazamisa kakhulu emgaqweni, ugcina uthola ukuthi mhlambe ngisho izithuthi lezi zomphakathi igcina zingasakhona ukuthi mhlambe zihambele zonke indawo zomphakathi ukuthatha abantu, so lokho kwenza ukuthi impilo ibe nzima for abantu mabedinga kuya mhlambe endaweni njengamadolobha mhlambe othingizi mhlambe abazozidla. Indlela nje zinkinga namanzi, umgwaqo mubi kakhulu. Ndinentshanga la isebenza. Uhlabisa uyincomile inhlangano ebhekelele ukhetho i-IEC ngokuthi ikwazile ukuvula izikhungo zokuvota ngesikhathi, kodwa ukhala ngokuthi basebaningi kakhulu abantu abangabhalisele ukuvota. Nakubo bonke abantu abangabhalisile ngoba bibala ku-13 million eNingizimu neAfrika, sinxusa ukuthi abahambe beyofaka amagama abo ohlwini noma bengakasithathi isinqumo ukuthi yiliphi iqembu abazokulivotela. I-IEC ikhumbuze labo abangakwazanga ukuya esikhungweni ngempela sonto ukuthi ukungena ohlwini lwabavoti kusavuliwe. Mlondi Khadebe, SABC News, Endwedwe.
Umholi weRise Mzansi uSongezo Zibi ubenxusa abantu ukuthi babhalisele ukuvota eNelson Mandela Bay eEastern Cape. Le nkokeli uSongezo Zibi iye yatyelela idolophana yaseKarega ngeenzame zokukhuthaza ulutsha oluza kuvota okukuqala lubhalise uvoto. Nangona uluntu lakwilokishi yakwaNobuhle lungaphumanga kakhulu, loo nto khange ihlise umoya wakhe. Eyona nto yenza into okokubana abantu abasebancinci bangayifumani imisebenzi kakhulu into okubana abasayifumani la training. Kwavalwa ii-colleges, ii-technical colleges and so on ezazisoloko zikhona abantu bakwazi usebenza. iTinarha ke indawo enamathuba umthethwayo ukuba bekulawulwa kakuhle umasipala kwi-province nezingxaki ze-load shedding. Uluntu lwalapha lukhalazela izinga lolwaphulo-mthetho oluphezulu kwaye lufuna kudaleke namathuba emisebenzi. Urhulumente besimvotele usifeyilishile ngoba sisuka kwi-poverty sise kwi-poverty. Utshintsho endilifunayo mna into yoba ngabana imisebenzi but sinengxaki apha almost west kule ndawo sikuyo eTinarha sikulo ngakumbi crime. Le nkokeli kulindeleke ifike nakweminye imimandla kule ngingqi yaseNelson Mandela Bay. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC ndiseKarega kwiphondo leMpuma Koloni. Mbukelo kwamanje ke sithi nje ke qunga seyidolo kodwa ngemva komzuzwana siyabuya. Sikamkele mbukeli lapha ekhaya Jikelele kuphinde kwaqubuka omunye umlilo ke futhi kwelinye lamabhilidi enkabeni yeGoli emgwaqeni uKerk ngomgqibelo nakuba kungekho umuntu ophangalale kulesi sigameko kepha ke sekuyinsakavukela umchilo wesidwaba ukuqubuka komlilo ezakhiweni ngamabhilidi eGoli. Sikhuluma nje kuqhubeka uphenyo malungana nokuthungeleka komlilo kweminye lamabhilidi eGoli ebizwa ngokuthi usindiso lapho kwaphangalala khona abantu abangaphezulu kwama-70. Ukuqonda kabanzi ngesehlakalo sakamuva sixhumana nokhulumela abazime iphuthuma eGoli uRobert Mulawuthi. Robert asikubingelele ekhaya Jikelele. Sibingelele msana nabalaleli. Sekuphinde kwaphinda futhi lokho. Ngabe ke yini eholele ekutheni iqubuka umlilo kuleli bhilidi lasemgwaqeni uKerk ngokwemininingwane eninayo? Yeah, abalaleli bazazi ukuthi okwamanje khona i-international like ukuthi most amabhilidi wethu ngaphakathi mostly idlala ama-hijack building indawo ngathi imjondolo so ile mikhukhu ngaphakathi so nakuleli building leli ibhilidi le tholakala ukuthi kushe imikhukhu engalingana about around 25 yenza ukuthi ama-materials lawa abasebenzisayo ukwenzela ama-partition ngaphakathi kuleli bhilidi so kube nomuntu nje oyi-one osimgijingisele esibhedlela beka-inhale ismoke kakhulu njengoba bekulolo mlilo lo. So abantu mhlambe aba-affected la kule ngozi there were about 50 laba be-affected nakuba nale ngozi yomlilo so imbangela yomlilo okwamanje we don't know but sazi ukuthi kule ndawo leyi kungaba mhlambe illegal connection ye-electricity or mhlambe izinto abasebenzisayo ngoba sometimes makungana-gezi they will use like ama-heating devices njengama-paraffin stoves amakhandela kanjalo. Robert, engabe ukunakekelwa ngendlela kwaleli bhilidi kube namthelela muni ekutheni ke lithungeleke ngomlilo ngisho lokho ngoba ukuba mhlawumbe ekuthwala amabhilidi noma leli bhilidi belinakekelwa ngendlela bekuzokwazeka ukuthi kunemikhukhu ekhona lapha ngaphakathi okungasiyona into esemthethweni ukuthi kube nemikhukhu kula amabhilidi. Yeah, I think nayo ibhangela hence sine ama-enforcement esiyenzayo manje ukuthi senza ama-campaigns wethu si-inspector lama-building lawo ukwenzela ukuthi sizame ukuthi sehlise mhlawumbe izinga ley'ngozi lezempilo ezenzakalayo kulama-building njengoba sazi ukuthi sekuba khona iy'ngozi ezenzakalayo almost every week lamalanga phakathi eGoli kulama-building lawo because most of them ayijekhiwe most of them awana like it's like an informal settlement inside so kune imikhukhu so ingozi yomlilo iba like the risk ye-fire it's always there because of izinto abazisebenzisayo on a day-to-day basis like ama-heating devices so ngicabanga ukuthi
as long as continue on enforcement wethu fire safety awareness campaigns wethu sizokwazi ukuthi mhlawumbe sikwazi ukwehlisa ingozi ezenzakalayo phakathi eGoli. Masisakhuluma nje ngakho-ke ukuba sesimeni kwalamabhilidi, Robert, ngabe uhulumeni wenze kwanele uqinisekisa ukuthi indawo zokuhlala iphephile nje eGoli? Ya, cabanga ukuthi masebenza nomphakathi nama-resident kanjalo, I think sizokwazi ukuthi ehlise le ngozi lezi because kubalulekile kakhulu ukuthi nabantu mhlawumbe bafuna indawo zokuhlala babheke ukuthi indawo lezi ziphephile na because umuntu angeke azokwazi ukuthi mhlawumbe ariske impilo yakho ahamba yohlala endaweni eyenza ukuthi ayiphephanga. So ne-responsibility nabahlali nabo kufanele ukuthi bayithathe le responsibility ukuthi bazame ukuthi bangahambe bayahlala kulamabhilidi lawo ababonayo ukuthi ungaba nomlilo anytime due to i-condition ye-building kanjalo. Mhlawumbe amanye ama-building lawo akhona you find out ukuthi mhlawumbe nama-services awasekho lapho because mhlawumbe abantu abawophethe lama-building lawo mhlawumbe abasakhokheli mhlawumbe ama-renting services kamasipala kanjalo. So kuba ingozi ukuthi la kule ndawo mhlawumbe angeke kube nogezi kuzoba ne-medical connection, so futhi kuba ne-risk yokuthi kungenzakala ingozi at any time. But siyathemba ukuthi kulama fire safety awareness campaign esiwenza siyacabanga ukuthi sizokwazi ukuthi mhlawumbe siyehlise izinga mhlawumbe ley'ngozi ezenzakalayo nokuthi abantu bakwazi ukuphepha abahlala kulama ubuningi balama-building la eGoli. Manje ngokwesimo elikuso engabe kusaphephile yini, Robert, ukuthi-ke abantu baqhubeke bahlale kuleli bhilidi? No, okwamanje hayi, anti laba abantu aba-affected batholakale indawo yesikhashana laba ngaba bazobe bahlala khona for now up until leya building lela iba ezingeni eli-right ukuthi mhlawumbe abantu bangakwazi ukuhlala khona. Manje-ke ukugwema nje-ke ukuqubuka komlilo, yini engenziwa abantu abahlala emabhilidini aseGoli kanye nje nabanikazi bawo ukuthi kunqandwe lesi sihlava esibonakala lokhu sanda sokuthi iviki neviki njengoba nawo ubusho sibona izigameko zokuthi kube nomlilo? Ya, ukusebenzisana kwethu mhlawumbe njengomasipala, i-fire service nomphakathi because abahlali nabo kufanele nabo bathathe i-responsibility ukuthi bangahambeli indawo mhlawumbe ebazibonayo ukuthi aziphephanga mhlawumbe due to mhlawumbe kuseduze mhlawumbe nasemsebenzini kanjalo nezikolo kanjalo. So I think ukusebenzisana kwethu nomphakathi yiyo indlela mhlawumbe engenza ukuthi sikwazi ukuthi ehlise mhlawumbe izinga lezingozi ezenzakalayo. Of course thina njenga-fire service yenze sure ukuthi regular inspections kulama-building then lawa mhlawumbe angalungelanga ukuthi angahlala abantu sikwazi ukuthi mhlawumbe ayavala aba more safer state ukuthi sikwazi ukuvikela ley'ngozi ezenzakalayo. Manje abantu-ke laba bebehlala kulo lelo bhilidi eselishile njengoba usho nayo ukuthi alikho esimeni ukuthi kungahlalwa kuso-ke mhlawumbe kukhona lapha sebekhoseliswe khona? Ya, umnyango lo wezokuhlala i-settlement yibo abenzayo ukuthi kutholakale indawo la abazoba hlala khona kwamanje since siba nengozi over the weekend. Hayi, sibonga kakhulu-ke Mlawuthi ngesikhathi sakho namhlanje kuseni, sikufisela usuku oluhle. Siyabonga kumsazana lapha. Mbukeli lowo-ke bekuRobert Mlawuthi okhulumela abezimo ey'phuthumayo eGoli mayelana nokuqubuka komlilo kwelinye-ke lamabhilidi eGoli elilaphaya emgwaqeni uKerke. Mbukeli kwamanje asinje qu 8 siyabuya emva komzuzwana. Enkosi kakhulu mbukeli we-Ekhaya Jikelele ngokuba usahleli nathi. Uyayazi kaloku into yokubana ngomvulo sikuphathela indwendwe ezawuchukumisa ingcambu yenhliziyo yakho uzive uvuselelekile. Kanti-ke apha ekhaya Jikelele sibuyelembo sinimemelela mzontsundu into yokubana buyisani laa ngcilikithi ethi umntu ngumntu ngabantu. Ukhona-ke namhlanje imbongi uNdimphiwe usiphathele umbongo wakhe ememelela uxolo. Mawukhawuvula indlebe uvula amehlo, Ndimphiwe iqonga lelakho. Enkosi sisi, enkosi kakhulu. Uxolo, uxolo, uxolo. Ndithe uxolo mzikantu, uxolo. Uxolo.
kaloku thina singontlungu yam yeyakho. Oh, ndakamnyama kade uzabalaza umemelela nenzingo ndithi namhlanje uxolo kakade amabheda athi muthu kabathu babangwe ke kgopela uxolo kunamhlanje ndibiza uxolo mzikantu kulo mzi kaphalo karharhabe kaXhosa kamalangana kulo mzi kaXhosa ndibiza uxolo kaloku wakhe wathi umfo katutu hope is to see things in the light of future with forgiveness and peace. Kunamhlanje ndikhwaza uxolo ndithi masibambane sibe nobuntu bakwantu sibe nobunye babanye kaloku abantu bayazalana ngokuzalazalana masizabalazela uxolo kwantu uxolo. Sibambe ngazibini mbukeli ngokuba uhlale nathi. Sibambe ngazibini ke naphaku Ndimphiwe ngombongo wakhe ememelela uxolo. Ikomishoni ke yonyulo iIEC bixakekile kule mpelaveki njengoko ke bekubhaliselwa ukuvota. Ukuva banzi ke ngokuthe kwenzeka kwizikhululo zovoto ezahlukeneyo sawunxibelelana negosa eliphezulu kwaIEC umnumzana Mawethu Mozari. Mnumzana Mawethu masikubulise ngalentsasa. Sibambe ngazibini ngexesha lakho. Ndibulise kuwe ndibulise nakubaphulaphuli. Ewe kwela thuba sasincokola kule veki iphelileyo bumemelela uMzantsi Afrika into yokubana baphume ngobuninzi bagcwalise indawo zokuvota. Khawusixelele into yobana kuhambe njani kule mpelaveki? Le mpelaveki ihambe kakuhle ngokujonga kwethu siyikommission. Sijonga ke into yoba indlela esiqhube ngayo thina apha ekhaya le komishoni ukukhupha yonke into ebesifuna uba mayibe sezitishini zovoto ihambe kakuhle kakhulu. Abantu bekufuneka besincedisile pha ezitishini abesibaqeqeshileyo bafikile phansi bonke uba bakho abangafikanga kungenxa nje yeengxaki zempilo ezivele ngale mini yobhalisela uvoto but bafike bonke uninzi lwabo. Ukusebenza komatshini bethu pha ezitishini kusebenze kakuhle kakhulu. Akho ndawo besisithi kunamagingxigingxi kuyo. And then nale online yethu isebenze kakuhle kakhulu impelaveki yonke. So loo nto isinika ke into basithi le mpelaveki ihambe kakuhle kakhulu. Kwelicala labavoti sibabonile abavoti ngomgqibelo kakhulu but nangemini yangezolo sithe siyovala pha bese bebaninzi kakhulu asebefikile bezobhalisela uvoto. So loo nto iyasonelisa siyikomishoni yonyulo. Kuhle kakhulu ukuva lo mazwi and ndiyayithanda la nto ibaleleyo into yobana nabantu bebeqeshiwe kuba wawutshila into yobana over 60,000 yabantu abathe baqeshwa kwi-voting stations nabo bafikile oomatshini basebenzisa kakuhle. Kuyabonakala into yokubana noko amagingxigingxi beningenawo. Ndiyathanda ukuva kuwe mnumzana Mawethu into yobana mhlawumbe yintoni okanye leliphi iqhinga enithe nalisebenzisa ukuqinisekisa into yokubana amagingxigingxi akaxhomanga kakhulu. Masiqale ngoba sibulele nje kwi-South Africa indlela abasincedise ngayo into yokuba sifumane abamatshini bokubhalisela uvoto ngonyaka ka-2021 apho sithe sabathenga khona kuba banendima enkulu abayidlalayo abamatshini. Basuse laa nto yee-forms ezitishini, yasuse into yofuna uba kubekho ii-pens nee-writing ntoni neentoni zininzi into ezithe sazikhupha. So into engamandla ngoku esiyithumela phaa esitishini kuloo matshini ne-voters roll nento ke esibiza ngoba i-voting station diary. So ukwehla kwezaa zinto zisiwa phaa kusincedile kakhulu. Okwesibini siye saplana kuselithuba u-registration 1
sathi siugqiba registration 1 sabe sisithi nanku registration 2 sibuyisela kwala plan besinayo yokukhupha impahla zobhalisela uvoto. Nabantu ke sabanethuba lobaqeqesha bezile kwi training sessions phansi bonke sonela into babaye understand, but into besiyiqinisekisa kakhulu ngokubesiqeqesha kuba wonke umuntu makayiqonde lento yonyulo uba it's a national responsibility, usebenzela ilizwe, ibalulekile, awukwazi ukwenza imistake okanye uvele ube late kuyo ingathi into yodlala noba nje into yokwenza imadlana encinci. It's a very important task ekufuneka siyenze ngohlonipheka. Now enye into ke ebesiyenza kubambisana ne-political parties, bazi into basenzani phi ngeliphi ixesha zeziphi izinto esifunekayo. Eyokugqibela ke ileyo basisebenzisana nani sisoloko sicacisela abavoti nabo bafika sebelungiselele pha ezitishini zonyulo kukhawuleze into abayizeleyo pha kwesa station. Mnumzane umewethu ungaqinisekisa mhlambe ukuba le ibiyimpela veki yokugqibela yokubhalisela ukuvota, because bakhona abantu mhlambe elithela baphosa elicham, ingaba mhlambe bayakwazi futhi into bana ba register noba besebenzisa ku online? Uba sivule zonke izitishi sizivulela ukubhalisela uvoto asizuba sayenza, so le ibiyimpela veki yokugqibela olunyulo sililungiselelayo lika 2024. So ke umuntu ongakhange akwazi uyofika pha ushiyeke noba makaye ezi-ofisi zethu kwaba masipala bonke balapha eSouth Africa sine-ofisi ye-commission. Umuntu makaye apho ke bawukwazi uba bambhalise. Uba ke unayo i-internet angangena kwi-online nayo isavulile, uyakwazi uba abhalise kuyo. Zawuvala ke zombini ezindlela zobhaliso ngoku. Ngalamini upresident ekhupha kwi-government gazette uba usuku lonyulo lolu, because lo date yiyo eyenza uba yonke into ye-date ye-election ibe semthethweni. Uba usenoyimemezela noba kunini, xa imemezele ayithethi loo nto uba sekhuphile ngokusemthethweni. Ilo date ke esawusebenza ngayo esingekayazi okwangoku. Ingaba hamba njani amalungiselelo njengokusisho into bana this is a national responsibility? Uzawuthi kangoku amalungiselelo onyulo kuba wonke umuntu seyijonge la mhla wokuba umuntu a-exercise ilungelo lakhe. Amalungiselelo ethu asaqhuba, ayasincedisa kakhulu indlela ekwenzeka ngayo izinto ingathi zihamba kakuhle kakhulu. Uyabona njengoba ngoku sesiyela ekutheni siyivalele indima yobhalisela uvoto kweziveki ezizayo uba ngaba idate siyayifumana. Emva koko sawuqala ke into yoba ubani onongenela unyulo aphakanyiswe uba makaye eParlamente kazwelonke okanye kwiParlamente yephondo. So lo msebenzi ke kuzawufuneka siphinde sibuyile apha kuni sizocacisa uba kufuneka le nale nale nazi iintsuku zakhona. Lo part ke iqhela uba neentsuku eziyi-7 ukuya ezinsukwini eziyi-14. Sifuna ukuthi ke abantu mabacale balungiselelo abo bafuna ukuphakanyiswa uba mabangenele unyulo, because seyilixesha ngoku lalonto kweziveki ezizayo. Emva koko ke sabe sesithetha ngoba ii-ballot papers zinjani, zibunkulu kangakanani, zincinci kangakanani, sibe sizishicilela kwelo thuba sikwazi nozithumela kaloku kwababemi base-South Africa baphesheya nakwamanye amazwe wenzela uba bona bezakwazi uvota ngaphambi kwalamini ibekwe ngupresident. So ngumsebenzi ke nje ozawuqhuba ngolo hlobo. Sawuba mhlambe nenyanga ezintathu kuya
kwezi4 sifike kulo date ye-election. Mnumzane uma wethu kuba soloko kuluvuyo uncokola nawe inkosi kakhulu ngokuba nathi kwaye ke siyathemba into yokubana konke kuzohamba kakuhle ube nosuku olumnandi. Enkosi kakhulu siyaniqinisekisa uba amanani obhaliso sizawuninika wona ngomso kusasa nikwazi ke ukuveza uba bangaphi abantu abathe basabela kule mpelaveki. Enkosi kakhulu. Ikhwelo lityala lo mbukele besetha naye nguye umnumzana uma wethu Mozari ikhosi eliphezulu kwikomishoni yonyulo ezimeleyo IEC besincokola ke naye ngokwenzeke ngempela veki njengoko kaloku umbukeli into obuna bebhaliselwa ukuvota kunyulo oluza kubanjwa kulonyaka okwangoku ke kusalindiwe umongameli Cyril Ramaphosa ukuba abhengeze umhla ekuzwa kuvotwa ngawo njengoko etshile kaloku umnumzana uma wethu Mozari uba ngabakeli lakuphosa ithuba lokuba uvote kule mpelaveki uqiniseke into yokubana ungenza online ulandeleke imigaqo okwangoku masithi qhwinje evenkileni kodwa ke xa sibuyayo sabe singena kwiyure yethu yesibini yenkqubo ungagungqi.